салом дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамзабонон. имрӯз мо дар истироҳатгоҳи шоҳанбарӣ ҳастем. шоҳанбарӣ дар водии ҳисор қарор дорад, як 25 километр дуртар аз шаҳри душанбе. ин истироҳатгоҳ аз замони шӯравӣ фаъолият мекард, кор мекард. аз ҳама муҳим он аст ки дар ин ҷо оби маъдании шифобахше ҳаст ки ҳарораташ гарм мебошад. аз замони шӯравӣ ин ҷоро истироҳатгоҳ сохтагӣ буданду аз ҳама гӯшаву канори иттиҳоди шӯравӣ омада истироҳат мекарданд. киштавре ки мо дирӯз гуфтем, оби шоҳанбарӣ ном дорад, дорои хеле маъданҳои зиёд, кали, натри мебошад ки барои устухону бисёри дардҳо даво мебошад. ҳоло мо омадем, фасли зимистон аст, аммо истироҳати хуб аст. ба ғайр аз оби шифобахш боз дорад якчанд протседураҳо, яъне як табобатҳои сӯзандармонӣ, лойдармонӣ дорад, инчунин маҳсҳои табобатӣ. чизе ки мо дирӯз дидем, сандалиҳои барқӣ ки метавонед омада бо як шарту шароити хуб истироҳат намоед, фароғат намоед. худи муҳиташ дар байни ҷангалзорҳо дар як боду фазои хеле муносиб сохта шудааст. мериё, истироҳат хуб буд? бале. боз омадан мехоҳӣ? бале, хеле. дӯстони азиз, оби маъдании шоҳанбарӣ қариб ки ҷӯшон аст. бисёр моддаҳои кимиёвӣ дорад ки ба организми инсон фоиданок аст. дӯстони азиз, шоҳанбарӣ, ҳавои боронӣ. дӯстони азиз, ҳоло мо яке аз утоқҳои бинои навбунёди истироҳатгоҳи шоҳанбариро мебинем. парафин аз зикрит асосан барои кадом бемориҳо табобат мешавад? ин асосан барои бемории боғумдард, мисол мана намак дора барои ҳавай. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If
only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare, I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my